Hello, sim le mal sah le lhanga um kajat kanam mipite ho jouse. Amasapen in Christmas chibai kahin bol cheh uvin ahi. Nam gollhang khat hina jal in, nam mipi dinga ipi kapeh thei ham tin kagel in, kaloi kapai in jong agel in ahi. Hichu chu ipi ham iti ahile, gamgi phatecha kaven uva, gamgi te ho hi phatecha kanga uva, ka duty diu lolhing tah kakipoh uva, jat le nam mipite hinkho hi kaven tup uva, kanam mipite hon kipana Christmas te ho hi kipah le thanom tah a aman thei diu hi keiho lungtup pipen ahi. Ajeh chu Bible in jong aseijin, alunglheina mite ho lah a chamleng hen atin ahi. Pathen lunglheina nam mite ihung hi teng uva, Pathen ichung uva alunglhei teng ahile inam sung uva chamleng ding ahi. Hijeh chun Christmas te ho nu le pa, pi le pu te hon, u le nao te hon kipah tah in mang u hite. Jochana keihon kahin ventup jing diu, igamsung ho hi keihon kahin ventup jing diu ahi. Hijeh chun kipana Christmas te ho hi houbung mi, insung mi kikimsel in mang u hite. Keihon jong kaman nom uve, na u na nao, na sopi na sanggam te hon jong hijongle nampi gal nei ihiuve. Khovei a ipi hung lhun ding ihepouve. 2023-24 in jong kipah tah in imang jou tapouve. Hijongle tukum beh hi kipah le thanom tah in mang u hitin, khovei a amu kit dingin vang kigel hih in. Hung lhung in, hung lhung ponte kati na ahipoi, ajeh chu phat hom tho dan pa chu kasei ahi. Hijeh chun khovei teng ahile, ahung lhun teng ahile gal jong inei mei theiu, ahilou ipi inei mei theiu kisei thei poi. Ajeh chu ijat ivei mi lunggel ahoi poi. Imelman jong hung suboi mei thei ahi. Hijongle ibol diu va phapi pen chu tuchung kipana Christmas Pakai Jesu pen te ho hi loupi tah le thupi tah in lem u hitin, lenkhom te ho jong phatechan bol u hitin, amavang loi le gol, loi le pai, u le nao, nu le pa, akhenkhat a kona nopchon eltolna in vang mang pou hite. Pathen lunglhei louna ihi khah uva ahile inam u gaosap chang ding ahi. Hijeh chun Christmas te ho ahin, Christmas sa hung kitha teng ahile ju toh vetchep, amepi dinga vetchep aum jin, deium lou tah ana hin ahi. Hijeh chun keiho jong Christmas 2022 a chun, o, khovei kit le kimu nante tia kana gel u hin, ahinlah vangset umtah in gal ana um in, kakho le kaveng u akihal lha tan, tu dinmun in kho le veng akinung lo jing lai ahin, dei bangin mipite hoilai kium tam akiti thei poi. Hiche banga chu khovei teng ahile Christmas kipah tah in khovei teng le mang tang kate tia lunggel inei khah uva le vang igel khel khah diu. Hom tho tah in tukum hi kei a dinga achaina ahitai tin gel leu hen, hoitah a iman diu, khohsah tah a inei diu, phat hom tho tah a iman thei diu ahi. Hijeh chun nam mipite ho in kipana Christmas te ho hi phatechan mang u hite. Nampi a dinga kipedoh gam ngah hon, kajat le kanam mipi hinkho vengtup jing dinga kakipedoh bang uvin, dettah a kahin ventup jing diu ahi. Hijeh chun kipana Christmas te ho thupi tah in hin mang uvin lang, kiphatlam hih uvin, gam a um a sopi u le nao, ka u ka nao te ho in Christmas te ho mang thei talouva, keihon lai chu um dehduh a, ahilou hiti hoa hinkho kaman diu hi ti ho in gel hih uvin, Pathen lunglheina ding ahi pouva ahile loupi tah in mang u hite ti chu ahi. Hijeh chun lungneo hih uvin, lunglhadai hih uvin, phat khat teng le Pathen a kona galjoina ichan diu ahi. Hiche ni teng chung chule loupi cheh a iman theina diuvin Pathen henga hatauvin tao hitin, tuchung kum 2015 Christmas te ho hi thupi tah in, loupi tah in Pakai Jesu Christa lem cheh u hite. Kakipah e.